India te jaga alag alag pra manai thakia nishina Azadi Ka Amrit Independence laga 75 saal naam aro honor kuribole karne Har Ghar Tiranga campaign to juakali Dimapur te manaishe. Etu laga rally te 100 pra bishi students khan pra participate kurishe aro City Tower Junction te jama kurishe. Har Ghar Tiranga campaign te rally thakia opor te nijor laga ghor, sorkari office, educational institutions aro establishment khan te national flag lagabole Dimapur DC IAS Sachin Jaiswal pra request kurishe. Citizens of Dimapur, itu saal to amakhan Azadi Ka Amrit Mahotsav bitor te 75th years of Indian Independence celebrate kuri ase. Aru itu laga celebration ekta dangor occasion banai kena amakhan nijor laga country ke respect dibo. Aru 13 to 15th of August te sab households te, each and every household, every school, every government institution te amakhan flag hoist kuri kena amakhan laga desh nimite kinaka bhabna ase, kiman respect di ase, itu laga celebration ekta khushi laga itu to janai dibole mon ase. To ami sab jun ke itu request kuri ase, itu from 13 to 15th of August nijor nijor laga ghor te, establishment te proudly national flag to hoist kuri dibo. Jai Hind. हर घर तिरंगा। हर घर तिरंगा। हर घर तिरंगा। As we all know, it's going to be a momentous occasion, the 75th years of our Indian independence, and people coming in such large numbers with the national flag in their hand. It shows the love and respect that we hold for our country and the bright future that our country endows. So I'd like to, from the bottom of my heart, as the Deputy Commissioner of the district, like to thank each and every one of you for taking time out of your busy schedule to show mark and respect for our great country. And I hope that with this spirit of nationalism, our state, our country will achieve greater heights in the years to come. Thank you very much. Jai Hind. Etia karne imani aro sai thakibi Hornbill TV.